Lamsogo ani khajani ta khokte khoksangmo kaitor lobjakun faji inke sing tinibo hanya hai elamba kathani kokthairok khanalangai abongkha mathai berem hinke nisinei butang gai thamjisi nisimi thamjisuku jora kok bokhrogo siyak tongo kerongni kokotor ang jotoni ni porinai Jisu hai ni saka nungni kaitor subraino khabai khukbai wansungo bai hamjak subdi omono nangkungma kokotor tei puilani da gimung tei thaisa nangmani kokhe ahai nung sakno hamjak tino bunyobo hamjakdi kaitor ni kathang kokthai khanamani bisingtei nai tongnai ching jotoni saka kajal ke kaitor hamari khlaiton amen